Iye wẹ, rẹn kere owa na na dọlọ yi. A do wẹ. Ọ kpọlọ ẹre yan. Egbe vbe okhuo wọn vbe owa na. A ti mu ẹtin yan ne uwẹ. La mu ẹtin yan, wa sa. A ti mu ẹtin yan ne uwẹ. De me wo owa na. Come on, get up, go and take broom. Someone cannot just rest in peace. Eh, rest in peace. Lare, don't rest in peace. Who rest in peace? Ya ti mu ẹtin. Vbene a hu emwi nẹ? Eh? Oga, vbene a hin? Look at how you messed up the whole place. Wa spread it, wa pay phone. You can't even pick your clothes. No, just imagine where visitor, a visitor now like Carlo Nabia now. They see all these things. Vbene a hu saka nẹ? No, just imagine where visitors la wa now. Then they will just come and see all these things and see how dirty you are. Wẹ ne uwẹ bẹghe wẹ ma vbe rẹn, wẹ tobọ uwẹ viọ. You don't know. If you don't know. A wẹ ma bẹghe, a wẹ ma ya bẹghe u viọ ẹn tobọ. Umara! It's all right, ẹ wa khian ra ye. A visitor, iran gha rre, iran do bẹghe how dirty you are. Not me o, how dirty you are. Oh, spread. A big man. It's all right. Grace. Hello, Grace. Gracie Gracious. Mẹ ne Guaita. What's up now? Yeah, you know me pack ready, eh? Oh my goodness, you were looking so sweet. This be Agije. Really? All right, you know what, eh? Okay, I worry. I will invite you over to my place. Enia, nu lare. Ẹi, mẹ te ladian. Erha mwẹ kue, ma ladian. Yes, wa rre. We need to talk. Oh my, yes, we need to talk. Just come. Eh, I'm going to go. I will describe the place for you. All right, my baby girl. All right, now take care. Yeah, bye bye. A gha biẹ ọmọ o, ọmọ i vbe biẹ ọmwa. Evbibiẹ ọmọ, wa gha koko emọ ẹse. Ivbi mwẹ vbo? Wẹ i ta. Nine. Inside. Hey, this really. I thought you were not coming. Once again. Ọdọ for damage you. Hey, yeah, let's go inside. Because show you something. No, I don't understand. Ni wa la ho wa ebe. Ọ vbe mwẹ sunu ye na joke ẹvbo ebo. Lare do ma wẹ. Mo ni fua ni si mẹ viọ gi mẹ ọsọ ni. A ka vbe rhie ayọn nọ ma nẹ. O wẹ ni vbe tota nẹ, o vbe rhie ayọn mẹ. Grace, I ne fridge wo wa mẹ. Wa sẹ evba ni, ayọn ni rhirhi gualọ, e ya ru wẹ fridge. Like, seriously? Ya ru wẹ wa. Wa vbe ye vbe ughi mẹ, wa vbe mwẹ fridge. Really? Grace. Ya rere kpa sha. Ya rere kpa. Because ihe mwẹ, I ma ho ne iran ya ru anyhow. Emwi ke na rhirhi ya rre je ya fẹfẹ ye otọ. Wẹ, I ka vbe khama ruẹn dẹrẹ, ẹ gie ẹvbo ebo nọ, ọ gha do kugbe, wẹ a si obọ vbọ. Ya mwẹ tae, ọ rhunmwuda ibiẹka ne ọ vbe mọ na, katekate ikhuo ni rrọọ, wẹ wẹ miẹn ikhuo, a kakabọ rhie ikhuo gbagba, ya ma iran emwi, ya koko iran, ọghe ne okpia ni rrọọ, ọnii mobọ re Canada, emwi rhọkpa, ne ikhuo ni rrọọ nii, a gba okotọ vbe egbe iran, wẹ na ya biẹlẹ iran, wẹ ma ya wan iran vbe hẹ. Ọ ya mwẹ tae, gie usẹn vbe ẹvbo ebo na, usẹn vbe Ẹdo na, gie gha rre, a vbe do tu wẹ, Osanobua gie emwi na sunu. Na ẹmwẹ, ibiẹka na ne uwẹ kha na, iran ma wan sẹ. Iran wan sẹ ne ọ gba ọghe egbe iran. Wẹ dẹdẹ kpokpo egbe wẹ ye emwi iran hiehie. Ọghọ ni ma mu orhiọn wẹ sotọ. Orhiọn mwẹ sotọ. Ọghọ ni vbe iran ma wan sẹ. I kha wẹ vbe tan sẹ nọ nẹ. Iyẹn. Mu iran, ghẹ ka iran. Ẹ wọ ghi iran wan sẹ. Uwu iran wan sẹ, iran emọ na koko ẹvbo, na koko wa da. Wẹ ma ya biẹlẹ iran vbe na koko iran. Owọn, umu ebo, ẹ ma koko iran, wa ni zian ni zẹ ebo tie sugar and honey. A ya koko iran. Iran ma fian ẹvbo rhọkpa, ọ ya mwẹ tae. Iran emọ ni wan ẹvbo da, ne ọ fian ẹvbo da. Wẹ ke ne a gba okotọ. Wẹ zẹ vbe iye ọmọ, ẹ u rre ẹvbo ebo, iran rre emwa, emwi ne ọ sunu vbe egbe iran. A ru ẹsọ. Vbene imẹ ye nian, wẹ wẹ vbe mwẹ emwi na ni mina, mẹ sa Abuja, mẹ vbe ne ọ die owa ya, I re ne ọ die owa ya vberriọ. Sokpan wẹ ne iye ọmọ ẹre ọ khẹke ne ọ dia ibiẹka na. Ọ ma na mẹ, irẹn mwẹ ne u ta. Ebe ne ọ wan yerre, ọ wẹ na koko ọmọ. Dia uyinmwẹ ne odẹ ne ọ khẹke, ọ gha wan ne ẹghẹ do dẹ. I họn nẹ na mwẹ, I họn nẹ, irẹn mwẹ ne u ta, ya gha si obọ vbọ vbene u khare. Ẹnu I gha werriẹ ruẹ, ẹse iran. Na na gha werriẹ, ẹ te gha werriẹ, ẹ te gha werriẹ. Kọ. Gba owẹ mu ẹ. Ọ rhie evbare nẹ kere, ọ ya rhie evbare nẹ. Ẹ, a rhie evbare nẹ, rhie evbare. A gha biẹ ọmọ o, ọmọ i vbe biẹ ọmwa. Evbi biẹ ọmọ, wa gha koko emọ ẹse. Wa gba oghe emọ, wa ya otila. Imẹ wa kọ, mẹ ọ tie uwa. Ma do si ovbi na ọmọ vbe iye. Ẹwẹ, emwi rhọkpa. Iran vbe rere vbe kpa na. Sẹ na wẹ ne I tie uwa ni khama uwa. Wa vbe kpa, dẹdẹ ne u rre vbe emwa na. Irẹn. Sokpan I khian wa tota ye owa nian. I ya tota ye owa, ya khian gha ru. Mommy, this house is boring without you. Mommy, ọ ma vbe gbe wẹ vberriọ na. Irẹn vbe mwẹ. I ma na rherhe a khian. I hẹ mwẹ ne I dẹlẹ ye otọ. Iran wa misuse ẹre. So, I vbe ne a khian ni dọlọ yi, make I na send ẹre to Nigeria. Oh, that's true. Wa kọ, ẹ na wẹ tie uwa na. Love uwa, eh? Wa fẹ kua ro. Iran gu uwa yo ẹre, so, uwu uwa ghẹ gbinna. Wẹ si gbinna dẹ. Eh, Junior, wẹ i kherhe sẹ vbe uwa na. Yes, ma'am. Wa rhie respect wa ne tuẹn ne ọdiọn na. Ẹ wẹ iran mwẹ, iran gie vbe owan yo. Wẹ ne ọ wan, wẹ ko wa wẹ emwi ne ọ wan zẹ. Wẹ i ta nọ mọ. Mommy, trust me now. Okay, ma. U travel, ma travel. I'm not bothered. Okay. But wa dee, mommy, you might gha khama. Eri ọsọ wu. Ni ma Ni ma ẹ. Mẹ wẹ mẹ si ka vbe dọkpa nọ wẹ dẹrẹ. Ni le fashion vbe na, latest ni gha mọ vbe. Oh, mama, ẹ worry, ya dẹgbe, ya dẹgbe. Ya dẹgbe. Junior, we have a meet. Mommy, ọ ghi mẹ wa the latest iPhone mẹ. And e be change wardrobe like that. iPhone boy. Hey, I tell you, wa je wo wa na o. Ẹ wẹ mẹ ka vbe dọkpa nọ wẹ dẹrẹ, ma dẹgbe. Mommy, no. Ọni be like. Ene ne phone yẹn wo, yẹn wo, yẹn wo ni. Ọni no. Is this here? Tell you how you dey know. Ọ ma ya wa mu iyẹ kevbe ne I ya be iPhone boy. Yes, ma'am. Ẹ worry. Wẹ ta, u ma need emwi. Wa ghi mẹ ẹlọghọ nian. Efoni ne imẹ khian ru, ne ma i wẹ ladian. Ma bẹghe. Ọ wẹ ma so do guy. Ihọn nẹ. Ọ. Wa la wo wo. Emwi ọkpa, ẹ ya wa emwi wa ẹ. Erha uwa wa ẹ gie ohan mwẹ gbe. Wa rri evbare nẹ, wa gie wa rri evbare. Daddy like evbare gbe. I ma ho ne u do a mu ena mwẹ ni. Uhẹn mwẹ ni ta na. Ena mwẹ nọ. Love one thing. Ẹ wa lele lele. Mummy Aje. Ọse mwẹ ọkpa, Grace, wẹ nian. Grace. Te wẹ ne ọ do a stake. Ọ ma na. Gele. Just like that? Oh my God! My mommy, I love you. Ọma. Ọma. Ma. Wa ẹ ko. Ọma, I say. Uwẹ dọvbe la ẹvbo wa. Ma, sisi ma na yi ma. Otu ne iran lele, emwa ne iran gu mu obọ, ọna wa kẹke na rẹn rhunmwuda emwi dan kugbe vbe agbọn o. Osala, ẹgie ọmwa do gu ima ọmọ rhia, ọmọ na sẹ usẹ biẹ nẹ. Ọmọ rẹ kpẹrẹ owa na. Igwe Ita, Popori Betsy. Igwe Ita. Ẹ vbe wa ye? Ye ọdẹ. Ah, ah, kakabọ nian. I thought you missed the road. Ẹ ya wa ye ye vbe owa na, wa ne gate man. Like, seriously. You need to wash your weight. Even we wa kpọlọ ẹ. Ẹ wash your weight mẹ nian. No, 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 no. You need to wash your weight. Okay, that's good. Let's go inside. We wa kpọlọ. I feel like you get to one now. Ẹ ya wa ye ye. Call daddy. Like it, daddy. Ẹrẹ ẹgbẹ daddy. I ya rre fine daddy. Da. Ọghọ mwẹ ghẹ gbe mwẹ. Igwe Ita. Ọghọ mwẹ ghẹ gbe mwẹ o. Igwe Ita. Daddy. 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 Ani khin ne ọ vbe owa na, ya vbe kere. Eh? Daddy, ọse mwẹ nọ Grace. I ma nọ wẹ niẹn. Vbọ do gua? Vbọ do gua nọ? Vbọ, a tie ẹre la nọ? Vbọ gualọ khian owa mwẹ? Daddy, ọse mwẹ nọ yan e. Ọse ruẹ? I ma mẹ niẹn, emwi ne I ye niẹn ya ru. Ọ ri. Wa na kpolo ni la gu imẹ. Dọmwa ne ọ rhie ọdakha rriọ nẹ. Da ne uwẹ tama. Daddy, ọ ke suẹn a la mwa. Daddy, tama iye mwẹ. I tama iye uwẹ. Ẹ iye uwẹ na kue nọ ni, ne ọ la ẹmwẹ owa. Daddy, she's my very good friend. Will you keep quiet? Igwe guan ọ ye tie ọ tẹle gun. Iye uwẹ na kue nẹ, ọ ni la gu imẹ. Iye uwẹ na kue, ọ na kue ye uwa re. Ọ wa ma. Ya dia kẹ yo. Ya gie rre nẹ, kene ọ ya rrie. U gha wẹ vbe guẹ nọ, ya, ẹ gie le mwa, ya rrie nẹ, kene ọ rrie na. Nọkpa nọ wa rrie. Osala, ẹgie ọmwa do gu ima ọmọ rhia, ọmọ na sẹ usẹ biẹ nẹ, a koko ẹre wan nẹ. Ena rhọkpa ghi ma. E club ni ma rrie na. Wẹ ya wa sẹ evba ni. U vbe miẹn ekpako, ajebọ ta, wẹ a mu ọdadian ajebọ. Wa mu ọdadian ajebọ. Wẹ a mu, ya, okhuo ajebọ ta wa viẹn ya. I can't wait o. Emwa ni vbe ghe iran wia vbe ama iwe te iran lahọ. Te uwa mu egbe nẹ ne uwa gia kpa. Di mu egbe nẹ. After all, we're no longer babies now. Na ya biẹ mwẹ, my sister. Imẹ na tie club, my life club. I need to experience it today. Are you serious? Wait, mommy, wait, wait. Why you? It's all right. Grace, we don't do this. No, ma je club o. Are you serious? For real, ma je club there. U ma je club? Oh, wa ma wa give for money tonight, ma kpa ma re. That's too bad. Ọni rhie ma wẹ prison wa wa she vbe owa na. Great. Wa u je club yi? Vbene uwẹ wa gba sẹ na, u je club. Can you imagine? What's that? Can you imagine? Ẹ wa share. Èmi náà mẹ́rù dé, nípa sùn ẹ̀. So me, I'm starting it today. E parents mẹ ni rre UK, ni tama uwa. Iran rrie Nigeria vberriọ na. Ẹdẹdẹgbe ma wa ya je club. For real? Egbe erha vbe iye vbe ni gualọ, for father and mother. When you see my dad, my dad just looks like my boyfriend. For real? So young and handsome. Oh, like my dad. Shit. A virgin were here. You know who je club? Are you a virgin? Yes. A virgin here. See, mẹ mu egbe mẹ. Kia, kia. Ọmọ wa ya mẹ yo. Òun lọ ra gbọ́n hun ihò. Let her know. Tó táyé wá nínú wa pie phone, ya ọ yi ghe ra. Erha khian gha rrie igho nuẹn a? Yọ khian rrie wẹ yọ wa zẹ vbe amwẹ a? Ọma, mẹ te vbe gu iju a si miẹn ọẹn. As for me, we might even get a boyfriend there. Who got a boyfriend? Boyfriend everywhere. Of course I want. Mo ri orhiọn ẹre ra, ẹ hu igho bọ wẹ. Bebe, wẹ ta lo gia gba. Ma yore. Emwi ọvbehe ne ima miẹn wa, ya rre kama. Ọmwa ne ọ rhie emwi sẹ ọ vbe wu sẹ. Wọ rẹn. Aya, oh, kẹkẹ bo. Kẹkẹ bo. Grace. Grace. Ẹ na khuẹ ni. Club. Wa ya rhie emwi egbe. Wa ya rhie emwi egbe o. A rhie emwi tantan. Wa ya rhie emwi egbe. Da ma rhie ẹdẹ nọ gba khuẹ. Wọ vbe tọ na? Grace, mu ayọn nọ rhie rhie mẹ o. Eri wa ya Grace, mu ayọn nọ rhie rhie mẹ o. Eri wa ya tuẹ kiyẹ dugẹ. Vbene wa ya kie ke vu ẹmẹ. Vulẹ. Vulẹ. Grace, mu ayọn nọ rhie rhie mẹ o. Grace, mu ayọn nọ rhie rhie mẹ o. Grace. Ayọn. Baba. Baba. Mama. Baba. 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 Ya yi ghẹ mi rhọkpa. Sokpan, emwi rrọọ, na ẹguẹ o. Baba, ma miẹn ọvbokhan na wẹ, Grace, mẹ do gha gu ima ne ọ tota ye owa. Ifuanmwẹ ẹre ọ ma bọ mẹ yeye kaka, baba. Ifuanmwẹ ọ ma bọ mẹ. Baba, ne ẹ dia, I na khian sẹ egbe unu rrọọ ghẹ evba. I na mu ẹre yeye kẹkhu, ọ na gha tale nene imẹ, talọ, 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 ẹghẹ ne I ya rrie, ya ru uvun ekhu, baba. Ọ na wa rhie siga ye unu, ọ na gha siẹ. Ọ na gha siẹ. Siga? E siga, baba, na wa gha siẹ. Ne evba sẹ evba, uyinmwẹ ne Osaẹtin kevbe Iguẹta ne iran ghi do gha yin na, baba, ọ ma gba yeye rhunmwuda irẹn vbene u ya biẹ iran, irẹn vbene ma ya koko iran vbe owa na. Iye na tota ye owa, wẹ ọkpa ye obu, wẹ ọkpa, ọ ghi vbe rre owa, ẹ ma vbe sikẹ egbe sẹ. Ọ ya mwẹ wẹ ne I ta, wẹ gha ro mwẹ a tun tunu mwẹ ta. Usẹ na wẹ ne I do tama wẹ, baba. Usẹ. Wẹ sẹ. I họn nẹ. Ọma. Agba ototọ. Baba. Ọma, ya ghe ne I mu ye rre. Ọma. Isiga. Si siga vbe uwu imẹ. Ọvbokhan na do mu mwẹ emọ hia. Iran kevbe kpa, ogogo na khian gha da. Kevbe kpa, ọ ma vbene ya si Morocco hẹ. Ọse wẹ nọ ni. Daddy, Mister Ugbẹbọ nọ rre the next compound, ọ gualọ wẹ sẹ wọn. Oh, ọse mwẹ. But ọ ma miẹn wẹ wa na gie otọ khẹ wẹ. But, vbọ kha? Ọ wẹ okhian ne avbe star khian, Iguẹ Ita vbe Mister Saitin. Ọ wẹ okhian ne iran khian wẹ ma. Okhian sẹ iran khian, wẹ ne u gu iran guan o. Ọ ma, ọ wẹ sẹ. Ẹ a wa vbe khama mwẹ. Ọ wẹ sẹ. Ọ wa ma. Iguẹ Ita. Daddy. Iguẹ Ita. Daddy. Iguẹ Ita. Enu gba tie ruẹ? Gba. Gba. Ẹmwẹ ọre, enu ya mwẹ tie ruẹ, ọ vbe tuẹn, ẹzọ, ẹtin ma gbọn. Wẹ ne I gie uwa rẹn, I họn, avbe okhian ne uwa ghi khian. Ọ ma ghi, oduẹn ma ghi kakabọ vẹ mẹ. Ọ mẹ miẹn wẹ emwa hia vbe uwa. Wa rẹn ẹgbẹe ne uwa ke rre, wa vbe na ya koko uwa hẹ. Vbene I ta eban, ẹki a le emwa la owa, a lobọ nọkpa fua. Ẹ i ya koko uwa. I ta eban wẹ, ẹzọ o, I tie uwa, I gie uwa rẹn, I bu uwa dee, wa rẹn ẹgbẹe ne uwa ke rre, ẹgbẹe ida, ida vbe ẹvbo na, eke ne a ma na rẹn ẹgbẹe mwẹ, ẹ rrọọ. Ke emwa ya sẹ ẹvbo ebo, a rẹn ne ima nọ ma. Ya ye uwa rẹn. Kabọ, ma rẹn. I ma ho ne uwa do yin uyinmwẹ, ne a ya mu eni ẹgbẹe na rhia, ne a ya mu eni mwẹ rhia, ne a ya sọrọ ye eni mwẹ, eni da vbe otọ ẹre na. Osanobua ne gie uwa, ne gie uwa khian ne ọ hoa, ne gie uwa khian ne ọ ma ghi rẹn emwi ne ọ ru. Ọ wẹ abọ ọmwa da ya yi emwi ne ọ rre ọmwa khọ. Ọmọ gha la ne a ye egbe, uda ghi bu ẹre, ena wẹ ne I bu uwa dee. I ma ho ne uwa do rhie ozan gie ẹgbẹe na, ẹgbẹe ida, ẹgbẹe kpataki, ẹgbẹe ne ọ ba vbe ebo rẹn, ẹgbẹe mwẹ khin. Ọ ya mwẹ fẹko tie uwa na, vbene I ka ta eban, wa eva na, ikhuo ni rrọọ na, ọ mwẹ vuọn o, irẹn mwẹ ni bun uhunmwu o, wa ghẹ kha wẹ I ma guan. A ghẹ miẹn vberriọ, a ghẹ miẹn vberriọ. Iguẹ Ita vbe a khare? Wa họn nẹ, wẹ ne ọ mwẹ ẹghẹ ọna ọ ghi ma. Ọ wẹ ẹ a ma ru yanghan yanghan, a ya ọmọ na biẹ ẹse. Wa gha ye owa ọdọ, wa gha rọnmwẹ ọdọ, wa ghi mu uyinmwẹ uwa mudia ẹse, a gha yin ẹse. Ọmwa mwẹ gbe uwa. Wa miẹn ukpọn lo. Ọ wu wẹ ne ọ rrọọ wẹ ne okpia, ẹre ọ wa mu obọ kha. Ọnii ma rhie ma wẹ ne u vbe ya gha deba avbe ikpata vbe izigan vbe emwa dan. Ao, Daddy. Wẹ tama wẹ na nian. Ka tama ẹdẹrriọ, aro eto na ne uwa ghi ru, wa vbe gbe ma mu ye uhunmwu na. Olakpa gha miẹn ọvbore, ne a do ya vbe lẹ emwi eto la ruẹ egbe. Iyo, Daddy. Ọna ma rhie ma wẹ, ọ ma si ọ biẹ ọghẹ gbe esu ke dee. Eto na mẹ guan kan na. Wa ro ya gbe kua. Okay, Daddy. Wa eva na, nene emwi ne uwa kpẹ. Ifuan wẹ ọ ghi tan nọ yọ, ọ ye hian hian vbe wan mwẹ. Enena, emwi ne uwa ya gualọ, I ma, I tọ vbe mwẹ nẹ. Ude kherhe ẹra, ọ wẹ mwẹ kherhe a tama ọmọ nọ wan, ọ gha sẹ ẹko ẹre, ne ọ mwẹ ehọ, ọ ghi họn. Wa họn. Wẹ I ta. Sir. Wẹ emwi ne I tae. Ke uwẹ ne ọ ghe mwẹ vbe evba na kha. Come, Daddy. Mercy, Daddy. Ma fi werriẹ, Daddy. Ma ghi fi werriẹ. Mercy, Daddy. Saba no. Iwẹ I ta. Iwẹ I ta. Iwẹ I ta. Ọmọ nọ mose o. Me, I want to fresh. Ju baby. Junior, mudia, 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 ide. Iye wẹ wa kakabọ họn wẹ. Ah, Junior, mudia nẹ, mudia, mudia, mudia. Mudia. Ọ mwẹ ne eso ne I yo ni ma wẹ, ọ ru phone mwẹ. Phone. I yo ni ma wẹ, ne I na ya wan ẹbe. Ne u ya kakabọ gu style wẹ. Mudia, ẹmwẹ wẹ kpa. Juju, Juju, Juju. Ide. All right. Take it. Oh shit, yeah, we're buying. No. Girl, I need to move ready, yeah. No. Emwa ni bu eso ni mwẹ igho nẹ vbe agbọn na o. Iran wa biẹ nẹ, iran wa odẹ winna. Ena ma kẹke, wa ghi fi emọ aro wa. Wẹ ti yan. Atalakparo. Wẹ ti yan. Vbọ la ọna ọmwa ne ọ sa mẹ mẹ wọn? Mommy. Oh, mommy. Amen. Like this, mommy. Ọ ye. Oh, yes, mommy. Kọ. Kọ, mommy. Egbe rhan wẹ. Ọ rhan mwẹ. Kọ. Kọ. A nẹ mọ ẹ. Eni wọ ye Grace. Ọ si guẹ ita. Oh, wọ si eni nọ khama mwẹ wẹ ọ do stay kin. Okay, okay. Kọ vbe mẹ. Kọ. Emwi biẹ ọvbo. Erha mwẹ vbe iye mwẹ rre UK. Sokpan ọkpa nọ wẹ iran digbagbe. Mẹ ọkpa mẹ te ya stay ye evba, ọ si ẹre ne I na wẹ ne I vbe do tota ku uwa vbe emwa. Okay, okay, okay. Ọ ma vbe mwẹ. Ẹgbẹ mọ mi okhuo gu. Ẹ o. Kọ. Kọ vbe mwẹ. Ọ wẹ na wa mọ se. Wẹ se. What a nice fabric. Kọ. Ọ mi kọ. Wẹ se. Kọ vbe mwẹ. Kọ. You need anything? Ẹ o, ẹ bọda. Kọ. Kọ. Ah, fine, mommy. Mọ tie wẹ. Gha nọ wẹ ẹdẹrriọ, ẹ wẹ. I na wẹ dọmwa ne ọ rhie ọdakha ne ọ ya mu ovbi aleke nii ne ọ ghi ya vbe ọghọ sian. Imitanmitan nii, ọ ya rhie ẹre la ne uwa. Ọnii na ma da ya ma eke ne ọ kere a ma rẹn gbe ọre. I ma rẹn ọnii, I ma rẹn okhuo rae. A ma ọmwa ne ọ khin vbe ẹvbo na. Iran do si, iran na si ẹre la ne uwa. Ọ wu wẹ ọ rhie ọdakha nii nian, ne ya mu ẹre la ne uwa. Na mẹ, ọvbokhan ni ma gbe, ọvbokhan ni ọ wa rhie ọghọ wa nọ ọmwa. Ọ ma vbe rhọkpa ne ọ ru. Ọvbokhan ni ma gbe. I yi lare, wẹ ku udanmwẹ egbe. Ọnii ne mitanmitan ni, ne ọ rhie ohẹn kere amẹ nẹ ni, ọ wa kparo wọn rhie fi ẹvbo. Ọ ma he biẹ ghe vbene ọ ye, ẹ i sukọ yo nian, ẹ i winna ru ẹre. Ọvbokhan na na kha na nian, wẹ ka rẹn. I ka rẹn. Ẹhẹn. Ọ wẹ aro a ya rẹn ọka ne ọ ma he wo, ohan na ya suẹn wo. I tama. Wẹ ghẹ ẹre, ovbi ọghan kherhe. Egbe ye, ọ rhie amẹ vbe iran rhia, ọ rhie amẹ ne erha vbe rhie ya nẹ. Ho, ko mẹ. Ọ wẹ na do siẹ fi ẹmwẹ owa. Wẹ sẹ ọvbokhan na re na mẹ sẹ a re la wowo. Sẹ a re, ọ ma mwẹ rhọkpa ne ọ wọ ma re. Ẹgbẹ ne ọ kere, I ma rẹn. Eke ne ọ kere, I ma rẹn. Usun emwa ni wa hele lo khian kẹkan. La, la, la. Etalọ na, ọ do bun gbe. Etalọ na bun gbe. Ena hia sẹ ne na wa tota ye ẹvbo ebo vbe odọ ni. Uwẹ mwẹ kpẹkpẹ gbe. Wẹ wa ru wa control wa na ye ne uwa, emwi ya fẹfẹ ne wa ta na wa lele. Vbe na khin na yi. Ena hia sẹ ne ọ na miẹn wẹ I na rrie Nigeria vbe ẹghẹ hia o. I, vbe I mu oghi ọdafẹn ne ọ yan wa. Iye wu wẹ nọ. Sokpan wa gbe hin vbọ, ehia bun gbe. Ọnọna o e, ọnọna o e, ọnọna o e. Ọvbokhan na nian ne uwẹ kha na nian. Wẹ a ghe vbene ọvbokhan na ya winna hẹ vbe owa na. Ọ gu ẹre biẹ ka na. Mẹ gie iwinna ra? La na mẹ la, dẹdẹ, la, mẹ yo ni da mẹ ha mẹ, mẹ na ya rọkpa rọkpa. Ọma. Waiter. Mummy, bọ wa. Wa yo. You know what, wa yo. Well, okay. Mummy, Mummy, ọsẹ mwẹ gha ru dẹdẹ. At this time of the day. Inu ọgọ etu na. Mummy, odọkun gha ru dẹ, odọkun. Okay. Ni ke họn. I na wẹ I only mu red handed. So any awo wa wa due. Shut up! I say shut up! Baby, at this time of the night, when I had E odọkun gha rre odẹ. So, eke ne uwa ye ni ẹdẹ I wa mu na wẹ odọkun gha rre odẹ vbe udi owa. U ma ghi a la owa. A gue ita. Emwi mọ rọ wọ hun nia. Ọ mwẹ mẹ worry wẹ. Hey, shut up! You... Oya, get him. Lawa, lawa, lawa. Mẹ tẹghe wẹ nọ. Wait, sir. Mummy, Onise, la wo ya boy. Mummy, Onise. Ah, Mummy, a miẹn mu di wẹ vberriọ na. Iye mwẹ. Mummy. Emọ ni mẹ wa koko, emọ ni wa pamper wa ladian. Ẹmwata. Okay. Ye vbene a ya handle uwa hia. Ọmọ evbare a ma re. Ọmọ evbare a ma re. Ọ khẹke vbe agbọn na, ne a gha ru emwi ẹse. Rhunmwuda, emwi ne u ma ru sẹ, a khuẹ ọ khẹ wẹ vbe odaro, a i ke nọ lare. A i ke nọ lare. Iguẹ ita. Iguẹ ita. Iguẹ ita. Ọmọ nọ mose. Grace. Grace. Grace, u si siga? Grace, ẹ koko ru unu wẹ guan. Ah, Grace. Ah, fine. Siga. Ah, forget that thing. Wẹ Grace siga. Grace, smokers are liable to die young. Ah, ah. Ne iran na gbọn ye emwa na nọ. Miẹn miẹn ọdọ ni. Go ege kini iran gbọn ye, smokers are liable to die young, ne emwa ya ta khian. Forget that thing. Go, erha mwẹ vbe iye mwẹ. Iran gha ke UK rre. Hey! Iran gha sirria wẹ bole. ne siga. Ke Morocco ke ya, iran yi wẹ siẹ. Iwu iran. Ọ burst ẹgbe izigan, ẹgbe izigan, ẹ oke rre dẹ. Miẹn miẹn odọ ni miẹn. Ni mẹ miẹn nọ hin. So, erha uwẹ vbe iye uwa ma wẹ vbe na sẹ na vbiẹ? Miẹn, miẹn, miẹn. Grace, mẹ i se siga dee, you want me to smoke? No. Emwi ne a ma ru dẹ, ẹdẹ ọkpa sunu ẹn. Miẹn, emwi dan, wẹ wẹ owa ima, air condition ne ọ rre owa ima, ọ gberra egbe. Ne ọnii na fi ni, iye mwẹ gha wa rre, ke irẹn ke erha mwẹ, irẹn wa dẹlẹ siga vọn kpan. A wa si ẹghẹ ẹghẹ ya, smoking competition, na wa si dee. Oh, wow, wow, wow. Forget that level. Smoking competition. Yes, now. Wow. Miẹn, uyinmwẹ ọmọmọ gbe, miẹn, zẹgiẹ, miẹn. Please, mẹ i si gbẹn nẹ mi dẹ. Ah, ah, emwi ne a ma ru dẹ ẹdẹ ọkpa sunu ẹn, miẹn ọghomwẹ. Miẹn, miẹn, I tama ọmwa rhọkpa miẹn. Miẹn, wa yin vbe ọmọmọ. Gaji. Te kpakọn. Ikpe. Smokers are liable to die young. Ọmọ nọ mose o. Ikue ita. Ikue ita. Ikue ita. Ya ya de vbe da ẹre. U lodọ rrie owa? Ẹ o, ọ ma sẹ ẹghẹ ne I ya rrie owa nian. Mẹ wẹ, uwẹ do tuẹ iguẹ ita. Ẹghẹ ma sẹ ne u ya ye owa. Wa yọ ni kha. Ẹdẹ ọkpa do gberra, eva, eha. Ẹzin obọ yọ ọmwa o. Gu mwẹ vbe rhie evbare, ọ vbe wẹ ne u vbe kpẹ sẹ owa agbọn. Roy, I rẹn wẹ egbe ne uwa mu na ne uwa ya rhovbiẹ mwẹ, ne ọ sokpan ọkpa nọ, I mwẹ ẹghẹ wẹ, ẹdẹ ne ọ khian baba, ẹdẹrriọ khian yi. La ọ biẹ egbe mẹ gberra. Wẹ mwẹ owa. Erha vbe iye iran gualọ wẹ. Erha vbe iye wẹ. Azọ, azọ ọghọ mẹ gua ẹzọ owa. Wẹ a khian, wẹ a dọlọ mẹ vbe owa na, a je ya fi wẹ yo. My one junior, my A1 juju. Yeah, what's up, man? I'm cool. Ya ọ wuri. Ya gba mẹ kuegbe. Ya, wa gba mẹ kuegbe. Oh my God, heaven must hear this. Heaven must hear this. Why ya hue? Yeah, what's the problem? Ya koko ahian ya. Let me give you the latest style. Mudia, o mẹ wọ ghe bedroom ni ọ hiẹn sẹ. We are banging there now. If you are banging me today, heaven will be hearing the noise. Nobody to separate us. Let's go. Serious. Yeah, bam, yeah. Let me go and give you the latest hip hop. Come, mommy, let me see. Come. Come. Aye, ọni a ti gu ẹre guan. Ọni a khin mwẹ tama. Mami, sẹ ọtẹn mwẹ ni nọ diọn ni, Grace. Ya. Tama mwẹ, ne u tama mwẹ. Zẹgiẹ, zẹgiẹ, ọ mwẹ emwi ne I ru na, ọ mwẹ emwi ne I khian tie na. Grace. Iya. De ne ọ ghi sikẹ nene ẹmwẹ gin uwẹ unu na, ne ọ ma gu wẹ yi ta. La do mwẹ emwi ne u ta ne u ladian emwa na rre, imẹ ghẹ nuẹn, ọ mwẹ emwi ne I ru. Okay, sorry. I'll take care of it. Wẹ vbe lọghọ na, ne imẹ vbe tie na, mama vbe pick call.